Dear Long Pa, can you explain in greater detail how detachment from one's body leads to less greed, aversion, and sensual desire? วันนี้อาจารย์ส่งข้อครับอาจารย์ก็ข้อกาครับขอให้ท่านอาจารย์ช่วยอธิบายเพิ่มเติมที่พระอาจารย์ว่าการละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายจะทำให้ความโลภความโกรธและความยินดีในการทั้งหลายเบาบางลงก็กิเลสตัณหาที่เกิดความโลภความโกรธความยินดีในการทั้งหลายเพราะมีตัวตนมีร่างกายนี้เราจึงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนถ้าละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้ทิฏฐิมานะหรือกิเลสมันน้อยลงมันทำให้ความโลภบางลงความโกรธบางลงความยินดีในการทั้งหลายบางลง The kilesas of greed, aversion, sensual desire, they arise within the mind due to the identification that we have with this body as being self. And there's always a strong sense of self around both the body and the mind. And so then as we work to practice and remove and lessen the attachment, then by lessening that, then it must naturally follow that greed and aversion and sensual desire also lessen too. พระโสดาบันละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้ส่วนหนึ่งจากสามส่วนความโลภบางลงความโกรธบางลงความยินดีในการทั้งหลายบางลง The Sotapanna or stream enterer has let go of one attachment, one portion of attachment towards the physical body, and as a consequence, greed, aversion, and sensual desire have been lessened to a degree. กิเลสอย่างหยาบน้อยลงส่วนกิเลสอย่างกลางพระสกิทาคามีผลละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้สองส่วนจากสามส่วน And at that time, then the more coarse defilements have been removed from the mind. The more moderate defilements are then dealt with by the Sakadagami or the once returner. They go about their practice and they let go of another portion of attachment to remove the more moderate level of kilesa. พระสกิทาคามีผลเนี่ยทำให้ความโลภบางลงไปความโกรธบางลงความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนบางลงไป And upon the attainment of once returning, then greed, aversion, and sensual desire are further reduced. ส่วนพระอนาคามีผลเนี่ยท่านละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนส่วนละเอียดคือส่วนที่สามละได้โดยสิ้นเชิงเมื่อละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้โดยสิ้นเชิงกายนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งจิตนี้ก็เป็นส่วน For the anagami or the once returner, then they have completely let go of all attachment towards the body, and as a consequence, greed and aversion, sensual desire come to a complete cessation, and then the mind and the body then become separate entities. จิตนี้ไม่ติดในกายนี้จิตนี้ไม่ติดในกายนี้กายร่างกายนี้เป็นสักแต่ว่าธาตุธรรมชาติ The mind is no longer attached or identifies with the body. It sees that the body is merely a composition of elements. ความโลภก็ดับลงความโกรธก็ดับลงความยินดีในการทั้งหลายก็ดับลงไปด้วย Consequently, all greed, aversion, and sensual desire is then removed from within the mind. ถ้าอนาคามีผลจิตท่านเข้าสู่ความว่างเข้าสู่ความสุขความสงบที่ละเอียดเพราะฉะนั้นท่านไม่มีกายท่านไม่ยึดมั่นถือมั่นในกายเลยไม่มีความโลภที่โลภก็เพราะมีกายนี้ The anagami, because they have let go of all attachment towards the body, then their mind just abides in a state of emptiness and happiness, and there is no longer these coarse defilements arising because greed arises due to attachment to the body. You do things for the body, but attachment towards the body has now been removed, and so you no longer have greed. พระอนาคามีผลไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนจึงไม่มีความโกรธไม่มีความอาฆาตพยาบาท And due to there being no attachment and identification with the body, then aversion, anger no longer arises. พระอนาคามีผลไม่ยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้จึงไม่มีกิเลสตัณหาคือไม่มีกิเลสตัณหาในกามทั้งหลาย And by not attaching and identifying with the body as being oneself, then sensual desire does not arise. เพราะจิตนี้ไม่ยึดติดในกายตน Because the mind is not attached to the body. นี่แหละจึงดับความโลภดับความโกรธดับความยินดีในกามทั้งหลายได้ And this is why greed, aversion, and sensual desire come to a complete cessation.
นี้เราอยากจะดับความโลภดับความโกรธดับความยินดีกรรมทั้งหลายก็ทำจิตให้ถึงพระอนาคามีผล If you wish to completely remove all greed, aversion, and sensual desire, then it's necessary that you practice and reach the level of non-returning. คือปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายตนให้ได้โดยเด็ดขาด That is to completely let go of all attachment towards the body. โรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้นจิตใจก็ไม่หวั่นไหวร่างกายนี้จะแตกสลายจิตใจก็ไม่สะดุ้งกลัว Having done so, when you experience illness of any kind, illness will not sway the mind, and at the time of death, the mind will not be perturbed. เพราะร่างกายนี้ไม่ใช่จิตนี้จิตนี้ไม่ใช่ร่างกายนี้ Because the mind is not the body, and the body is not the mind. นั่นแหละสภาวะของการละความยึดมั่นถือมั่นในกายตน And this is what the state or the condition of letting go of attachment towards the body is like.